las redondas, coloradas, para endulzar los calores. Vendo los cirros morados y rosas, las alboradas, los crepúsculos dorados, el amarillo lucero cogido a la verde rama del celeste duraznero. Vendo la nieve, la llama y el canto del pregonero. ¿Quién eres tú? ¿Qué haces aquí? ¿Por dónde has venido? ¿Qué vendes? Nubes de colores. ¿Qué vendes? Las redondas, coloradas. ¿Qué vendes? Vendo los cirros morados. ¿Qué? Y rosas, las alboradas. ¿Cómo? El amarillo lucero. ¿Qué? La nieve. ¿Cómo? La llama. ¿Qué? El canto del pregonero. Vendo nubes de colores, las redondas, coloradas, para endulzar los calores. Vendo los cirros morados y rosas, las alboradas, los crepúsculos dorados, el amarillo lucero cogido a la verde rama del celeste duraznero. Vendo la nieve, la llama y el canto del pregonero. Ya te había oído. ¿Qué es un duraznero? ¿Un árbol? ¿Un árbol? ¿Y por qué no dices cogido a la verde rama del celeste árbol? Pues porque ¿Y por qué vendes todas esas cosas? No son tuyas. Se pueden vender las nubes y endulzan. Dan sombra, sí, pero endulzar. ¿Y cirro? ¿Qué es un cirro? ¿Qué es un cirro? ¿Un cirro qué? ¡Eso es una nube! Una nube. ¿Y la nieve se puede vender? ¿Por qué vendes las cosas hermosas? Las cosas hermosas no deberían tener dueño. Estoy de acuerdo. ¿Por qué? Porque me parece bien lo que has dicho. ¿Por qué? Pues porque las cosas hermosas deberían ser de todos. ¿Por qué? Pues porque la nube, la nieve, los árboles, deberíamos disfrutarlas todos. ¿Y entonces por qué las vendes? No las vendo, yo no me dedico a vender. Pero tú lo has dicho 2 veces. Vendo nubes de colores, las redondas, coloradas, para endulzar los calores. Vendo los cirros morados y rosas, las alboradas, los crepúsculos dorados. El amarillo lucero cogido a la verde rama del celeste duraznero. Vendo la nieve, la llama y el canto del pregonero. Ay, qué bonito. ¿Te la has aprendido? Ay, sí, lo aprendo todo enseguida. ¡Ay, qué suerte! No te creas. Vaya que lo creo. ¿Por qué? Ya sabes lo que dicen. La suerte del listo, el tonto la desea. ¿Lo que dicen quiénes? No sé. ¿No lo sabes? Muchos lo dicen. Yo lo he escuchado por ahí muchas veces. La suerte del listo, el tonto la desea. ¿Te refieres a mi suerte? Yo soy el listo. ¿Crees que soy lista? Tú eres el tonto. Tú eres el tonto. ¿Eres tú el tonto? Ese soy yo. El tonto de Rafael. Por la calle. ¿Quién aquel? El tonto de Rafael. Tonto llovido del cielo, del limbo sin uno chavo, mal pollito, col y pavo, sin plumas digo sin pelo, pío pica y al vuelo, todos le pican a él. ¿Quién aquel? El tonto de Rafael, tan campante sin carrera, no imperial sin tomatero, grillo tomatero pero sin tomate en la grillera. Canallo de la fresquera, no de alcoba, mira a ver. ¿Quién? ¿Aquel? El tonto de Rafael. ¡Ah! Tontaina, tonto del higo, rodando por las esquinas, bolas, bolindres, pamplinas y pimientos que no digo, mas nunca falta un amigo que le mendigue un clavel. ¿Quién? ¿Aquel? El tonto de Rafael.
gafas en fila lo raptarán tontamente. En la berlina inconsciente de San Ginojito en lila, que ronron, que retaíla, sube el cretino ecofiel. Oh, pero si es aquel, el tonto de Rafael. ¿Eres tonto? No. ¿No eres el tonto de Rafael? No. ¿Perteneces a alguien que se llame Rafael? No. ¿Cómo sabes que eres tonto? ¿Qué es una berlina? ¿Qué una retaíla? ¿Quién es San Ginojito? ¿Quién es San Ginojito? Más ¿Quién es- despacio, más despacio. Que no puedo recordar todas esas preguntas si me las haces todas juntas y tan deprisa. Al menos recordarás la primera. Sí. ¡No! La segunda. ¡No! ¿Eres el tonto de Rafael? No. Creo que voy a llorar. No te entiendo. Gritas que vendes un montón de cosas y después dices que tú no vendes nada. Anuncias que eres alguien y luego dices que no lo eres. No te entiendo. No. ¡Ah, ya sé! ¡Tú eres un mentiroso! ¡No! Me gustan las poesías. Son solo eso, poesías. ¿Qué es una poesía? ¿No sabes qué es una poesía? Te preguntaría si lo supiera porque me respondes con otra pregunta. ¿Quién es el tonto de Rafael? ¿Quién es el tonto de Rafael? ¿Quién? Vale. El tonto de Rafael es una poesía. Una poesía de un poeta que se llamaba así, Rafael. Rafael Alberti. ¿Y una poesía es? Parece que tú tampoco lo sabes. Una poesía es belleza. Tus respuestas son tan estrafalarias como tu atuendo. ¿No te gusta mi ropa? No es muy poesía, que digamos. ¿Poesía? Tu ropa es muy fea. ¡Oh! ¡Eres muy amable! Gracias, pero no creo ser amable. ¡Y no lo eres! Siempre dices cosas que no son verdad. ¿Siempre dices cosas desagradables? Cuando se aprende una palabra nueva hay que utilizarla enseguida. Para no olvidarla. Y para asegurarte de que lo que has aprendido es correcto. Lo veo muy útil, muy útil. De hecho, en esta ocasión no ha sido así. La ropa no es ni deja de ser poesía. Poesía es belleza, tú me lo acabas de decir ahora No mismo. es esa clase de ¿Qué belleza. clase de belleza entonces? Yo no sabía que Borra, hubiera varias... borra lo que he dicho. Pero si yo no he escrito nada. ¡Que lo olvides! No puedo. ¿Por qué? Memorizo todo lo que oigo. Eres una persona muy complicada. Y poesía es... Es un pensamiento rítmico. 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 Poesía es un pensamiento rítmico. Los pensamientos no se oyen. Rítmico. Y yo he oído tus poesías. Los pensamientos se expresan a través de las palabras. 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 Poesía. Poesía. Palabras. Que expresan Pensamiento. Rítmico. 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 Toma y toma la llave de Roma. Pensamiento. Rítmico. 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 Porque en Roma hay una calle. En la calle, Hay una casa. en la casa, Hay una alcoba. en la alcoba, Hay una cama. en la cama. Hay una dama. Una dama enamorada Que toma la llave. que deja la cama, Que deja la alcoba. que deja la casa, Que sale a la calle. Pensamiento rítmico. Rítmico. Ritmo. Que toma una espada. Que corre en la noche. Miau. Matando al que pasa. Ah. Que vuelve a su calle. Que vuelve a su casa. Que sube a su alcoba. Que se entra en su cama. Que esconde la llave. Que esconde. La espada. Quedándose. Roma. Sin gente. Que pasa. Sin muerte. Y sin noche. Sin llave. Y sin dama. Pensamiento rítmico. Los pensamientos se expresan a través de las palabras, pero un pensamiento deja de serlo cuando se convierte en palabra. Al igual que un niño deja de ser un niño cuando se hace mayor. No se puede ser niño y adulto al mismo tiempo. El adulto llevará consigo la experiencia que tuvo de niño, al igual que la palabra contiene el pensamiento que encierra.
Una cosa dentro de otra. La idea que transmite. Una cosa dentro de otra. La emoción que la provoca. Una cosa dentro de otra. Y otra. Y otra. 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 Una cosa dentro. De otra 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 cosa. Vendo nubes de colores, las redondas, coloradas, para endulzar los calores. Vendo los cirros morados y rosas, las alboradas, los crepúsculos dorados, el amarillo lucero cogido a la verde rama del celeste duraznero. Vendo la nieve, la llama y el canto del pregonero. ¿Qué tal? ¿Te ha gustado? Me ha gustado. Me alegro mucho. ¿Sabes qué palabra me ha inspirado? Colores. ¡Oh! ¡Colores! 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 ¡Adoro los colores! ¿Los adoras? ¡Oh, sí! ¿Como si fueran divinos? ¿Les haces reverencias y todo eso? No, que me gustan mucho. Entonces, ¿por qué dices adoro los colores? Porque adoro significa también que me gustan mucho. ¿Existe una palabra con varios significados? ¿Una? Existen varias. Hay algunas que tienen hasta 3 significados. Lo había olvidado. Había conseguido olvidar algo y tú me lo has tenido que recordar. Lo siento. ¿Lo tengo que sentir? ¿Sabes lo cansado que es tener que elegir entre varias alternativas de significados cuando una persona te habla? No, a mí me sale sin esfuerzo. Y cuando no conoces el otro significado, ¿sabes la de problemas que te puede traer? Y no hablemos ya de las frases enteras con varios significados. ¿Te refieres a las frases hechas? ¿Todas las frases están hechas una vez que las has dicho? ¡Oh! Eres verdaderamente complicada. ¿Te puedo cantar una poesía? Sí, por favor. Eso me alegrará. Se equivocó la paloma, se equivocaba. Por ir al norte fue al sur, creyó que el trigo era agua. Se equivocaba, creyó que el mar era el cielo, que la noche, la mañana. Se equivocaba, que las estrellas rocío, que la calor, la nevada. Se equivocaba, que tu falda era tu blusa, que tu corazón, su casa. Se equivocaba, ella se durmió en la orilla, tú en la cumbre de una rama. Me gusta el ritmo que le has puesto. Se equivocó la paloma, se equivocaba. Por ir al norte fue al sur, creyó que el trigo era agua. Se equivocaba, creyó que el mar era el cielo, que la noche, la mañana. Se equivocaba, que las estrellas rocío, que la calor, la nevada. Se equivocaba, que tu falda era tu blusa, que tu corazón, su casa. Se equivocaba. Ella se durmió en la orilla. Tú en la cumbre de una rama. Me gusta la poesía. Tiene algo que no sé explicar, pero eso me inquieta. Me gustaría saber qué es. Tiene palabras que encierran el sentimiento más íntimo de quien las escribió. Una cosa dentro de otra. ¿Y otra? Otra. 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 Tiene la expresión
expresión de un deseo, ¿De una idea? de una emoción, rabia, Tristeza, alegría, necesidad, soledad, amargura, felicidad. inquietud. Se equivocó la paloma, se equivocaba. Por ir al norte fue al sur, creyó que el trigo era agua, se equivocaba. Creyó que el mar era el cielo, que la noche la mañana, se equivocaba. Que las estrellas rocío, que la calor la nevada, se equivocaba. Que tu falda era tu blusa, que tu corazón su casa, se equivocaba. Ella se durmió en la orilla. Tú en la cumbre de una rama. Se equivocó la paloma, se equivocaba. Por ir al norte fue al sur, creyó que el trigo era agua, se equivocaba. Creyó que el mar era el cielo, que la noche la mañana, se equivocaba. Que las estrellas rocío, que la calor la nevada, se equivocaba. Que tu falda era tu blusa, que tu corazón su casa, se equivocaba. Ella se durmió en la orilla. Tú en la cumbre de una rama. Siento el ritmo y la emoción. ¿Qué haces aquí, que estás tan lejos de todas partes? ¿Qué haces aquí, que estás tan lejos de todas partes? ¿Por qué repites lo que digo? Es una pregunta muy indiscreta. Al menos respóndela tú antes de pedir mi respuesta. ¡Busco! ¿El qué? ¡Poesía! ¿Aquí? Aquí no la encontrarás, te lo aseguro. ¡Te equivocas! El mar está lleno de poemas. ¿Poemas? ¡Poesías! ¿Poesías o poemas? Es lo mismo. Ah, ya sé lo que haces. Utilizas varias palabras para nombrar una misma cosa. Mi respuesta. Vine aquí buscando un lugar en el que olvidar todas esas complicaciones que ahora tú me estás recordando. ¿Cuándo te vas? ¿Eh? ¿Qué cuánto tiempo más vas a estar aquí? No lo sé. ¿No lo sabes? No, no lo sé. La incertidumbre me pone muy nerviosa. Bañado del Paraná. Desde un balcón mira un hombre, el viento que viene y va, ve las barracas movidas del viento que viene y va, los caballos como piedras del viento que viene y va. Los pastos como mar verde del viento que viene y va, el río como ancha cola del viento que viene y va, los barcos como camino del viento que viene y va. El hombre como la sombra del viento que viene y va, el cielo como morada del viento que viene y va, ve lo que mira y mirando ve solo su soledad. Eso era una poesía. Claro. Te ruego que cuando vayas a cantar una poesía me avises antes de empezar. Ve lo que mira y mirando ve solo su soledad. El mar. ¡El mar! ¡El mar está lleno de poemas! El mar está lleno de agua. Y de poesía. En un verso de 8 sílabas que no cabrá, si es una y tan solo en ella cabe el mar.
8 sílabas son muchas para cantar. Me basta una que tenga por dentro el mar. ¿Otra vez no te entiendo? ¿Es otro poema? No me has avisado y te lo he pedido, por favor. Perdona, es que encuentro versos, poemas por todas partes. Pero los traes tú en tu memoria. Soy el viento. Yo no tengo memoria. ¿Eres el viento? ¿El viento que viene y va? Pero no silbas, ni mueves cosas a tu paso, ni das frío. Estoy en calma porque encuentro poesía. Eres el viento. La poesía la traes tú. Traes sonidos lejanos, palabras que alguien dice muy lejos de aquí. Los poemas me los dicta el mar. Por favor, no utilices esa palabra, es muy confusa. Dictar. Es muy confusa. El mar inspiró a Alberti muchos poemas que yo hice volar y que sonaran por el mundo entero. Los cogía en Francia, en Italia, en Rusia y los llevaba a América, a Cuba, a España. Dejaba un poema y venían conmigo otros 10 y así una y otra vez, una y otra vez, y una y otra vez, y una y otra vez, y una y otra vez. Pero eso era antes. Cada día se escuchan menos versos y yo he comenzado a olvidarlos. Por eso estoy aquí. Porque recordé un poema muy importante. Si mi voz muriera en tierra, llevadla al nivel del mar y dejadla en la ribera. Llevadla al nivel del mar y nombradla capitana de un blanco bajel de guerra. Oh, mi voz condecorada con la insignia marinera. Sobre mi corazón un ancla, y sobre el ancla una estrella, y sobre la estrella el viento, y sobre el viento la vela. Por eso estoy aquí. Porque aquí vuelvo a recordar su poesía. Tú has venido a recordar y yo a olvidar. Uno de los dos está en el lugar equivocado. No existen lugares así, solo personas perdidas. Otra vez no te entiendo. ¿Qué te inspira a ti? Los colores. Pero aquí hay muy pocos, solo azul y blanco. Tienes una vista muy deficiente. El mar y el cielo están llenos de colores, de matices. Tú puedes percibir cosas que yo no veo. Tú ves los colores y yo los poemas. A lo mejor llega alguien y dice, vaya montón de agua. Y yo sin mi bañador, y sin mi nevera, y mi sombrilla, mi tortilla. ¿Eh? ¿Lo entiendes ahora? No lo sé. Y no saber no me gusta. Alberti decía que pintaba su poesía. Ah, eso sí lo entiendo. Las poesías son palabras y las palabras se pueden pintar antes de ser dichas. Pintar la poesía con el pincel de la pintura. Pintar las palabras, yo lo hago. Las escribes. Las pinto. Eres escritora. Pinto colores. ¿Y las palabras? Para mí los colores son palabras que entiendo muy bien. ¡Eres poeta! Soy. Y ya es suficiente carga. Escritora, poeta, pintora. ¿Qué más da? Píntame un poema. ¿Te irás de aquí si lo hago? Si tú me lo pides, sí. «1917, mi adolescencia, la locura, por una caja de pintura, un lienzo en blanco, un caballete, felicidad de mi equipaje, en la mañana impresionista, divino gozo, la imprevista, lección abierta del paisaje, cándidamente complicado, fluye el color de la paleta que alumbra al árbol en violeta
y al tronco en sombra de morado. Comas radiantes son las flores, puntos las hojas reticentes y el agua discos transparentes que juegan todos los colores. El vermellón arde dichoso por desposar al amarillo y erguir la torre de ladrillo bajo un naranja luminoso. El verde cromo empalidece junto al feliz blanco de plata, más ante el sol que lo aquilata, renace y nuevo reverdece. Llueve la luz y sin aviso ya es una ninfa fugitiva que el ojo busca clavar viva sobre el espacio más preciso. Clarifica de azul la hora, lavadamente se disuelve en una atmósfera que envuelve delfine al cuadro lo evapora. Diérame ahora la locura que en aquel tiempo me tenía para pintar la poesía con el pincel de la pintura. Para pintar la poesía con el pincel de la pintura. Me siento feliz. No eres pintora, tú eres la pintura. ¿Por qué siempre dices cosas sin un claro significado? ¿Por qué siempre dices cosas sin un claro significado? ¿Por qué repites lo que digo? Porque es una pregunta muy extraña. Deberías responderla tú primero. Todo lo que yo digo tiene un significado claro y solo uno. Pero el lienzo que has creado dice muchas cosas diferentes. Y los colores son tus palabras, son tu voz. Ay, eres una persona... Eres un viento. Eres muy complicado y como tal lo complicas todo. Los colores son la voz de la pintura. Son tu voz. Con una pincelada creas preguntas y con otra sugieres respuestas. Tu voz a veces crea inquietud y serenidad otras. ¡Eres la pintura! Ay, deja ya eso. ¿Qué más da quién sea yo? Deje de ser. Vida que te cansa, miedo que te vence, duda en que te vi. Toma ejemplo y mira en mí, que yo nunca jamás me cansé, que yo nunca dudé ni temí. Por supuesto que da igual. Quizá no siempre es importante conocer el significado de cada palabra. Tal vez, algunas veces, es más importante saber qué siente quien la dice. Nunca me había planteado algo así. Tendré que pensarlo. Luego. No. ¿No quieres escuchar todo lo que digo con el oído de la poesía? No tengo un tercer oído que pueda destinar a eso. Pero puedes imaginar que todo lo que digo forma parte de un poema. Imaginar. No puedo hacerlo. ¡Claro que puedes! Ahora no, tal vez luego. ¿Luego cuándo? Mañana o quizás pasado, ya veremos. ¿No quieres intentarlo ahora? No. Pero la imaginación provoca y calma el deseo al mismo tiempo. Y es un regalo, una habilidad del alma, el camino a la fantasía y a la creatividad. Y no necesitas nada ni nadie para hacerla posible, para dejar que te envuelva y que te inspire. La imaginación hace el mundo más grande. Hoy consigue que llegues a lugares inalcanzables y que tengas en tus manos cosas
que tal vez ni existan todavía. Puedo ver, oír, palpar, hablar, pintar colores y desde hace muy poco puedo cantar poemas. Tú me has oído hacerlo. Tengo aquí todo lo que deseo y no quiero desear nada más. ¿Por qué? ¿Para qué quiero imaginar más mundos si no entiendo el que ya conozco? ¿Para qué? Para inventar un mundo mejor. Un mundo en el que... ¿En el qué? ¿En el qué? Yo soy el viento. Y tú me ves con mis ropas que no te gustan. Cada vez me gustan más. Yo soy el viento que nadie ve. Yo sí. Pero el viento no se viste. Y tú me ves con mis ropas. ¿Poesía? Y hay un mar sobre el que puedes caminar. Y un lienzo sobre el que pintar tus colores, tus palabras. De pronto en Roma no hay nadie. No hay ni perro que me muerda. No hay ni gato que me arañe. No hay ni puerta que se abra. No hay ni balcón que me llame. No hay ni puente que me divise. No hay ni río que me arrastre. No hay ni foso que me hunda, no hay ni torre que me mate. De pronto Roma está sola, Roma está sola, sin nadie. ¿Dónde estabas? ¿Aquí contigo? Aquí no había nadie. Ni estamos en Roma. Ya lo sé, solo cantaba para no sentirme sola. Soy el viento. Parece que ya olvidas con facilidad. Estaba contigo. Se me va a volar paloma que no es paloma, pluma que no puede sola. Sé que se me va a volar, se me va a volar, vilano que no es vilano, hebra de luz sin tela. Sé que se me va a volar, se me va a volar, larga pestaña de estrella, cabo de brisa sin vela. Sé que se me va a volar, se me va a volar, silfo del aire sin aire, bozo de lino lunar. Sé que se me va a volar, se me va a volar, cabello que no es cabello, hilo del sueño sin sueño. Sé que se me va a volar, se me va a volar. Sé que si sigo cantando poemas volverás, siempre volverás. Pero si nunca me he ido. Volverás a mis ojos, volveré a verte así, con tus vestidos y tus colgajos. Si me quieres viento, soy viento. Si me quieres hombre, soy hombre. Si me quieres susurro, yo te canto al oído. Cantar más chico que un grano de arroz. Cuanto más chico, y se le adentra más el sol.
Cuanto más chico, se oye mejor. Viento, susurro, hombre, palabra o poema, ¿qué más da? Tú me haces como soy y yo te hago lo que eres. Pero yo no soy así. Yo me imagino y me imaginas y tan solo soy un pensamiento. ¿Tan solo? ¿Te parece poco ser música, ritmo, melodía, palabra, color, emoción? Pero tú también me ves con mi vestido blanco. Manos blancas, corazón blanco y blanco mirar. Qué blanca lleva la falda la niña que se va al mar. Ay, niña, no te la manche la tinta del calamar. Qué blancas tus manos, niña, que te vas sin suspirar. Ay, niña, no te las manche la tinta del calamar. Qué blanco tu corazón y qué blanco tu mirar. Ay, niña, no te los manche la tinta del calamar. Ay, versos. ¿Dónde está mi velo, mi vestido blanco, mi flor de azahar? ¡Versos! Toca la campana de la catedral y yo sin zapatos yéndome a casar. ¿Dónde está mi velo, mi vestido blanco, mi flor de azahar? ¿Dónde mi sortija, mi alfiler dorado, mi lindo collar? Date prisa, madre, toca la campana de la catedral. ¿Dónde está mi amante querido? ¿En dónde estará? Toca la campana de la catedral y yo sin mi amante yéndome a casar. ¿Dónde mi sortija, mi alfiler dorado, mi lindo collar? Tu sortija. Tu alfiler dorado. Esto es mío. Tu lindo collar. Ay, ¿tengo que darte algo a cambio? No, por supuesto que no. ¿Y por qué me regalas todas estas cosas? Tú las buscabas y yo en mi ir y venir las he encontrado para ti. ¿Dónde está mi amante querido? ¿En dónde estará? ¿También me lo has traído? No hacía falta. Tú lo tienes preso. ¿Yo? ¿No viniste aquí a olvidar? Sí. Pues todo lo que olvidaste lo tienes preso. Carcelera, toma la llave. Que salga el preso a la calle. Que vean sus ojos los campos y tras los campos los mares, el sol, la luna y el aire. Que vean a su dulce amiga delgada y descolorida sin voz de tanto llamarle. Que salga el preso a la calle. ¿Dónde está mi velo, mi vestido blanco, mi flor de azahar? ¡Mira! Letras, palabras, poemas. Totora, totoral, ceremonial. Por el totoral bailan las totoras del ceremonial. ¿Qué es una totora? Es una planta como la caña que vive en el agua. Totora, junco, caña, bambú. ¿Qué es un totoral? Un campo de totoras. ¿Qué es un totoral? Un cañaveral. ¿Qué es un totoral? Un campo de totoras. A tu turuleo, que las totorea, baila el venteveo con su ventevea. Y envía pico feo tan pavo real entre las totoras por el totoral. ¡Mate!
clavel y alelí. Nunca al rondaflor vieron tan señor como el Venteví. Cola, color, sí, color no alojar entre las totoras por el totoral. ¡Vamos! Ven, te veo bien al tuturulú, chicole azul, con tu ten, ¿quién picará a quién al punto final? Entre las totoras por el totoral. ¡Viva el Caribe! Por el totoral bailan las totoras del matrimonial. Por el totoral bailan las totoras del matrimonial. Los pastos como mar verde del viento que viene y va, el río como ancha cola del viento que viene y va, los barcos como caminos del viento que viene y va.